Pas glyfedd i fewn, am arbediad adweithiol, gwych! Hammer ar y gyd, mae'n bwerus o arbediad o Didog. Callum Morris, meistr y cicia'r sfoten, Fuller, arbediad campus. Spendir fewn at Draper ergyd, Ramsey'n arbed ac yn casglu. Yn cael ei groesio di mewn, mae'n gwiro ac oedd angen arbediad gan Will Fuller. Bas Berta Tom Fry! Mae dal y bari, sut yn y byd? Nath Conor Roberts gael ei lawat hwnna. Rhyw bamffoedd ar peniad, Mendes ar argenig. Mae'n Gareth Edwards i fyny amdani, mae cyfle clir i Leo Smith. Will Fuller, dyrnu dros y bar. Bamffoedd! Harrington ar ben ei hunan. Ar yr hannerfoli arbediad campus gan Wilson, ac unwaith eto Wilson yn cadw pen y bont yn y gêm. Noah Edwards, hyfryd, Noah wedi dod chwech! Ac o'n arbediad fanna wedwch chi. Hudson yn mynd am yr ergyd. Rob Bull yn sgwar, Aaron Edwards i'w selio hi! Tygad Mark Williams arbediad am arbediad gan Mike Jones. Yr ergyd o bell! Disney, cyflym yr ergyd gan Christy o arbediad campus. Thomas yn ergydio! Dyna chi arbediad gan Ratcliffe yn y gôl.